Di video kali ini kita akan membongkar PC merek Lenovo tipe F0E6. Pertama-tama kita buka dulu baut-bautnya yang ada di bagian belakang ya guys ya. Kita buka dulu bagian belakangnya. Kita membukanya pakai obeng ya guys ya, yaitu obeng bunga. Lalu kita lanjut membuka layarnya ya guys ya. Di sini kita menggunakan tiket aja, yaitu tiket Play Store. Nah, di sini kita harus hati-hati membuka layarnya ya guys ya. Karena kalau tidak hati-hati bisa berdampak buruk atau bisa mengakibatkan layar pecah atau retak. Soalnya risikonya tinggi guys, atau bahaya, bisa mengakibatkan kerugian. Nanti kalau rusak layarnya rugi berapa kita ya kan? Soalnya layar PC ini atau LCD nya bisa sampai 3 jutaan. Nah, ini kita buka dulu pelan-pelan aja ya guys ya. Kita balikkan dulu. Nah, ini adalah bagian dalamnya. Nah, ini adalah harddisknya. Nah, kita copot dulu harddisknya ya guys ya. Kita menggunakan obeng kecil aja. Kita tengok-tengok dulu. Pelan-pelan ya guys ya, hati-hati kalau membuka harddisk itu. Nah, lalu kita copot. Nah, sini sudah terbuka. Ini adalah harddisk ya guys ya. Kalau kawan-kawan belum tahu, ini adalah harddisk. Nah, di sini kita akan membuka tutup ini. Ini kita buka dulu. Pelan-pelan aja guys ya. Ini kita buka dulu. Ini adalah proses pembukanya guys. Kita buka dulu bautnya satu persatu supaya kita bisa melihat bagian dalamnya.
Ini juga kita buka guys. Oke, ini juga kita buka. Ini juga kita buka. Nah, lalu kita copot ya guys ya. Kita copot. Nah, seperti inilah tampilan dalamnya. Ini juga kita bisa mencopotnya ini. Misalnya seperti ini. Nah, ini adalah bagian dalamnya ya guys ya. Ini untuk short hard disk. Ini adalah short hard disk ya guys ya. Nah, seperti ini. Lalu ini untuk kabel fleksibel untuk LCD-nya guys ya. Nah, ini adalah short RAM. Ini short, dan ini prosesornya. Nah, lalu ini kameranya ya guys ya. Kameranya. Dan perhatikan pada saat bongkar pasang, baut jangan berlebih ya guys ya. Nah, lalu kita pasang kembali ya guys ya. Kita rakit kembali atau kita pasang kembali.
Di sini kita dulu. Nah, seperti ini. Nah, ini kita tekan-tekan dulu sampai bunyi. Oke, di sini sudah jadi ya guys ya. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat bagi kawan-kawan. Jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe.